Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyiz? Merhaba, ben Hasan Başdemir. Balıkesir'de 25 senedir telçit firması olarak hizmet vermekteyiz. 25 senedir bahçelere, tarlalara ve hayvan kümeslerinin herhangi bir dış etkenden zarar görmemesi için bu hizmeti veriyoruz. Şu anda 2. Balıkesir Tarım ve Hayvancılık Fuarı'ndayız. Siz de stand olarak yerinizi almışsınızdır. Fuar nasıl geçiyor? Şu an için fuarımız yoğun bir şekilde ilerliyor. Gelen ziyaretçilerimiz var, ilgi çok yüksek. Şu an için fuar hızlı bir şekilde ilerliyor. Buradan üreticilere bir mesajınız var mıdır? Burada üreticilere bir mesajımız, herkesi stadımıza bekleriz ve buradaki fuarı gelip görmelerini tavsiye ederiz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, kolay gelsin. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.